Lagi ulèe deungoe. Jadi, nyang gobnyan peugah beutôi, bahwa Muzakir Manaf uroe nyoe panglima prang ata peujuangan wali. Nyang musti jih payah beutôi-beutôi geumaté-maté, bekerja untuk kepentingan ureuëng-ureuëng nyang ka keureubeuen seulama nyoe, rakyat khusus jih. Berarti beuna lapangan kerja. Nyang ka beutôi nyang lagèe Teungku Allah dalam hati bunoe. Oh, meunyoe hana setuju nan, ya cok hareuga doktor peugah lom bunoe. Beuna kembali geutanyoe perjuangkan beujeuet saboh negara. Ji dua boh sagai pilihan jih. Ha, jadi uroe nyoe nyang pilihan untuk peumerdeka Aceh hana lé. Nyang na ata nyang na bak Muzakir Manaf. Ha, jadi nyan sesuatu nyang tadiskusikan kan, tapi meunyoe neuék ureuëng-ureuëng droe nak peugah haba meunan-meunan kan, hana saboh keuputusan lagi. Kecuali ék keunoe Muzakir Manaf, jeuet tadiskusikan. Ék lagèe soe nyang peugah-peugah merdeka si Fadlun si, beuna jawaban laju. Peue nyang harôh talakukan meunyoe peugah merdeka? Nyang soe lom, nyang ék MCG, Yusra Habib, Roy Rahman, Sana Tiro. Ék diskusi ureuëng droe jeuet neudeungoe yub. Meunyoe droeneuh nyoe neuék keunoe na peugah haba lagèe nyan cit, hana keuputusan sapeue memang. Amat bah lôn peugah mantong neudeungoe mantong. Enteuk jeuet keu bahan ureuëng droeneuh watèe mupok bak koma laén. Ha, jeuet neusampaikan nyan. Jadi meunyoe ingin merdeka berarti peugöt perlawanan lom. Beuna peumimpin rayeuk lagèe wali. Nyan beuna. Beuna sistem negara dipeungasing. Nyan hana berarti hana perlawanan lé. Beuna beudé, beuna panglima. Meunyoe nyan hana, berarti hana lé lawan negara. Bèk peugah lé Teungku Doktor, soe peugah hana lawan. Nyan keumeunang basa. Ubak na keuputusan. Hana keuputusan sapeue meunyoe lagèe hana peugah haba. Nyan nanti ujong-ujong kon dawa. Ujong-ujong kon ka tameukeun-keun sama-sama geutanyoe. Maka jih leubeh göt lôn peutreun, lôn peutreun. Karena hana kualitas untuk tadiskusikan. Ha, seandai jih gobnyan geupeugah, nyoe lôn ka siap jeuet keu panglima prang. Ya, dan meuhana patéh singoh ka imusu beudé. Nyan mangat tadiskusi. Ya kan? Ha, mangat tadiskusikan ngon lôn. Jadi meunyoe peugah lawan-lawan tapi hana konsep lawan nyang jeulaih, nyan berarti hana lawan. Ha, ilôn kupeugah tu inoe ata nyang na bak Muzakir Manaf, nyan nyang na inoe. Ha, jadi nyan tu uroe nyoe meunyoe hana diselesaikan lagèe amanah, beudôh lom. Beudôh palingan ya tapeukaru. Gerakan rakyat, lewat rakyat tapeukaru mantong, tukon mereka nyang peukaru awaknyan mantong. Karena hana kerja untuk kepentingan rakyat. Nyan mantong, leubeh bak dayah hana teutroh peugah lé. Hana teutroh peugah lé. Kecuali meunan awak di luwa nanggroe kai peugah, kamoe hana meuteurimong lé MoU. Hana meuteurimong lé peujuangan wali di kawasan di Tiro, karena kai tamong dalam RI lom. Nyoe gerakan kamoe nyang laén. Gugur peujuangan wali nyan. Nyan baru jeuet tabantu geutanyoe, jeuet tadiskusi lom kiban cara beubagah-bagah teugerak aju. Semoga beuna lawan negara Indonesia. Nyan jih kata kunci. Meunyoe hana lawan negara Indonesia deungon na beudé, deungon na peutinggi rayeuk lagèe wali Teungku Hasan di Tiro lom, beuna panglima prang lagèe Teungku Lah, lagèe Ishak Daud, nyan berarti hana lé lawan negara. Hana lé lawan negara Indonesia nyang na uroe nyoe bak peujuangan 1976 na keuh hase jih MoU. MoU atau pemerintahan nyang na yub Muzakir Manaf uroe nyoe. Nyan seunang hana seunang. Meunyoe ata nyan hana dipike untuk kepentingan rakyat, ya jeuet talawan oleh rakyat. Berarti taleusak bri keureuja untuk rakyat. Nyan nyang jeuet, laén hana cara. Hana cara laén. Hana cara laén. Ya, jadi nyang keuh meunyoe nyan hana neutoh diskusi, peue na ék meukeunong. Leubeh göt neudeungoe ata lôn peugah haba. Oke, jadi lôn kira lagèe nyan, nyan lôn gohlom le, gohlom le pajoh bu, pajoh bu lé bacut, untuk taék lagi. Hai dah malat. Hai dah malat. Ha, jadi lôn lakèe meu'ah, doktor, kana lôn peutreun, kana rencana lôn tôk. Kana lôn jak pajoh makanan bacut. Gohlom lheueh bu, bicara tu, ya kan? Nah, rukok padub bak ada piep. Bu hana pajoh lom, nyang na lôn jép kupi. Ban lôn beuet keunoe siat. Jadi, enteuk taék laén tu. Deuh lôn pajoh bu bacut nyan, lheueh nyan enteuk taék laén. Siap-siap aju peue nyang peureulèe neupeugah. Lak jeuet jeuet undang tu neupeugah nyoe ék peuti Yusra Habib, Gurèe Rahman, Susana Tiro, Ari Padilah, nyang peugah-peugah mereka, Fadlun uroe nyoe nyang inoe kon ka muncul sithon terakhir nyoe kan, ka muncul Fadlun, ka 29 thon perjuangan 1976 balik dalam NKRI, si Fadlun baru muncul sithon nyoe. Dan mungkin rencana keuneuk peubuet lagi. Jadi ék keunoe pajan tapeubuet. Pajan keuneuk peubuet. Beutapreh 20 thon treuk, beutapreh cuma sithon treuk tagerak aju. Nyan saboh beujeuet tadiskusi. Meunyoe hana diskusi nyan, berarti diskusilah meunyoe Muzakir Manaf hana dijalankan lagèe mana, ya lawan lom. Lawan rakyat berarti peutreun. Peutreun gubernur nyan, semoga bèk mangat-mangat awaknyan tok. Paléng nyan jalan keluar laén hana. Atau pilihan saboh teuk, hana pike sapeue lé aju. Hana pike sapeue lé, ya igok bah icok lagèe meungak itu, nyang jak u blang, jak u blang aju. Tu nyang jak u laôt, jak u laôt aju. Nyang meukat-meukat aju, paléng meunan jalan keluar jih. Lhèe boh jih pilihan jih, lhèe boh bèk hana. Bèk dua boh tok, lhèe boh. Nyang saboh, geutanyoe tapike bahwa meunyoe hana galak lé hase peujuangan 1976 ka teulam NKRI, berarti peugöt ata peujuangan 2026 atau 2027. Peugöt laén, AM 2027. Nyan meunyoe memang hana galak lé peujuangan 1976 ka iwoe lam NKRI. Berarti peugöt peujuangan AM 2027. Atau jan nyang tem, peu 2028, peu 2029, peu 2000 sekian lah. 2030 ni. Ya kan? Peugöt laju. Berarti hana nyan baru berarti ka gugur ata peujuangan 1976. Nyan saboh cara. Nyang keudua, meunyoe nyoe hana, berarti hana gugur. Ata 1976 nyang lagèe nyang na bak Muzakir Manaf. Nyan akan na regenerasi lom untuk dipeukong laju perkawinan 1976 dengan RI terus menerus. Nyan. Apabila hana jijalankan lagèe kepentingan rakyat, berarti geutanyoe ganggu dong nyang jeuet. Ganggu untuk takudeta gubernur, beutapeuék ureueng laén meusi. Peuék ureueng laén soe leupie, oh, mi. Bah hana meusawa pi kan. Jadi nyang keudua, oh, hana meunan. Berarti ka geuh. Meunyoe kheun Fadlun istiqamah dong, teurimong apa adanya. Istiqamah, teurimong apa adanya. Nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u glé, jak u glé, nyang jak u blang, jak u blang, nyang jak, ya, peue-peue nyang jeuet lah yue. Untuk pike untuk keluarga droe masing-masing. Nyan lhèe boh pilihan jih. Laén hana cara. Laén hana cara. Ya, Awi lôn keuneuk pajoh bu lé Awi nyoe. Gohlom lheueh pajoh bu. Nah, nyan. Gohlom lheueh pajoh bu. Ka troh si Awi lé lakèe ék. Alah. Ya, Mister President. Ya, Mister Awi, nyan pan? Pak Mister President, di Bandung or Jakarta? Bandung, mantong Bandung. Oh, ya, lé buka puasa Pak Pres tu. Ya. Kenapa Pak Pres? Pak Pres ka geujak nyoe di buka puasa. Jak keunoe Bandung. Beutôi. Nyan soe lé samping? Bang Baka, Bang Baka, Bang Baka. Oh, ya, Mister Baka. Jak keunoe Teungku Baka. Nyang keu sidroe ku ka mungken kujak, mina Bang Baka lé buka puasa, kuwoe ju buka puasa meusigoe ngon droeneuh ka. Ya, beutôi ya. Hai, taéh simalam. Hai, sampai sahur lah. Sampai sahur lah. Tabuka live sinoe, kan? Ya. Bak ruangan nyoe. Ganteng that kau Teungku Baka nyoe. Ha? Ganteng that kau Baka nyoe. Berangkat, Man. Jeuet cit. Ha? Jeuet. Beh, hai. Buet je nak tengok. Inoe dah jak. Ya, ya, ayo. Hah? Mana dah jak? Mana tu? Tinggal dah. Dia tu, berarti troh keunoe sahô, dua hari dah kheun. Mana na tahu? Wajib mati. Kon nyoe kon ka siteungoh 11. Poh 11 baru beurangkat. Tak 3 jeuem. 3 jeuem. Bandung. Hah? Bandung. Bandung wajib ya. 2 jeuem ka trok malam, Pak Pres. Ah, jeuet, takat beuteuga gas jeuet, nam daleh. Apalagi nyoe sepi. Ya, ya, malam lom. Ha, oh, ni jak malam. Uroe na peureulèe ayu. Pak Pres. Hana kumè skincare piôh, skincare rumoh deh. Kau kuboh skincare bacut nah. Bèk krot kulét. Wah, itu kau lagèe keunong skincare je. Ya. Makanya kan kulét lôn tarék, karena kuboh skincare. Ah. Peumerek lagak, ka ba leubeh. Peue na ni? Hana peue na ilèe dua ku. Sabab tahu konsul bak doktor. Ah, beutôi, meuri ji karata na na. Kan, hai, meunyoe beutôi kajak, rab malam nyoe jeuet rab singoh pih jeuet. Singoh mantong, singoh mantong. Singoh kajak keunoe. Singoh ka kutelepon Mama Ka jak cok uroe. Hah? Dek-dek ju keunan. Jeuet, jeuet cok uroe paih. Cok uroe dari nan paih. Jadi jaga teungeut ya, lé manoe-manoe kah? Jadi dek-dek ju keunan buka puasa inan. Ta live-live inan, lheueh sahô tabeurangkat keunoe. Ah, jeuet cit, meunyoe lagèe nyan teuseurah awak droe geuh lah, meunyoe lagèe nyan. Hai, peunonton ramè that goe, hana awak tiek goe meusineuk pih. Hana, ka tiek geupauhi droe han, ka tiek pauhi nyang teukeujot awak nyoe. Hana cara berarti peunonton nyoe. Nyang keu, tak gawat lah. Peunonton hana skincare sagai. Inoe eunteuk jeuet tatelepon mandum eunteuk. Nyang lagèe tapeugah-peugah nyan kan tatelepon ka eu keudroe geuh kan. Ha, inoe meunyoe kana ngon lagèe nyan ka kutem eunteuk meusti. Ya. Nyang hana ngon beu-o, kadang eunteuk. Apa inoe, ilôn kan moto kan posisi rusak, wi, maka ilôn hana bebas. Meuhan ka troh lôn Jakarta, phon malam, malam ko laju. Oke, oke, oke. Hai, ya beuh, ka ujeuen na beuh. Jeuet. Amankan droe ulèe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, oke. Jadi nyang keu lagèe nyan mantong, lôn kuat pajoh kenduri lé. Awak droeneuh kon na neudeungoe si Awi peugah haba tanyoe. Siji ureueng droe na sekitar Bandung siji. Na sekitar nyan lah siji. Jeuet neujak keunoe, taduek-duek keunoe, meunyoe nyan kon hana meudalée. Meunyoe untuk duek-duek bak rumoh lôn, dak meu-10 droe, 20 droe jak, mantong lôt taduek-duek. Hana meudalée jih. Jadi, meuseu jih, bunoe lagèe si dokto jipeugah, atau soe bunoe, nyang jipeugah droe Bandung bunoe. Jeuet jak keunoe ju. Telepon lôn, cuman kana ilôn nyoe kendaraan lôn hana, inoe peue gabuk that kendaraan. Kon na peue kheun, Grab. Tinggai teugon gayu nyan pat posisi presiden di Bandung, peue pat posisi di Bandung. Alah nyoe lôn ka deuek pruet menyantong-mentong pertanyaan-pertanyaan. Ka hana beres sagai nyang hana teupeue bu. Ya kan? Atau meunoe cara. Jadi, sambil lôn kupajoh bu, kubuka saboh video lôn dong. Lôn kutreun siat, treun paléng 5 menit, nanti lagi. Jadi nyoe kuteubiet rekaman lôn mantong. Yang pernah lôn bergerak untuk People Power. Teungku Awi. Pada keuneuk buka saboh dialog lôn, dialog eksklusif. Peue droeneuh, Pehtem, Pehtem. Watèe thôn 2021. Lôn ka pajoh bu lé piléh. Nyoe awak eksklusif mandum dialog bak PTM rupanya. Nyan phon lôn nyang nampil, dudoe ka beuhe ureueng dum. Ipeugah jeuet barang kapeue. Ha, jeuet dikontrol bak PTM. Soe urut pertama dialog bak PTM. Lôn nyang PTM lôn na peuet goe, jeuet neutuléh PTM bak YouTube. PTM jeuet neutuléh PTM. Iban cara tacok. PTM. Thon padu. Mandum jeuet tuléh PTM tu, meunyoe peureulèe kontrol keudroe, tuléh mantong PTM. Oh, mana ada trip that gawat. Ata 2021. Aduh. Ah, nyoe ka na. Nyoe ikot sampai habéh beuh. Ah, sampai habéh. Dong ka pajoh bu lé. Ah, awak droe geram-geram.